les gars, on a un problème avec les menus. Un problème? Non mais tu rigoles, pour une fois on a tous nos acteurs, tous nos bruitages, tous Ah nos... non, justement, on a plus de bruitage. What? Mais... Ah bah non, t'inquiète pas, on va tout faire à la bouche. On était obligé d'embaucher un débile comme stagiaire. Bah, c'était le moins cher sur quiestlemoincher.com. Bah justement, en parlant de moins cher, on a plus de pognon pour les bruitages. Mais comment ça se fait? On a tout dépensé en costume. En costume? Pour un mono MP3? Bah ouais en fait. Ouais. C'est moi le débile après. Mais qu'est-ce qu'on va faire alors? Bah je t'avoue, je sais On pas. fait tout à la Ah bouche. si, on peut prostituer le débile pour se faire de l'argent. Ouais mais non, personne n'en voudrait. Sinon, on peut toujours utiliser les déguisements pour kidnapper des enfants et demander des rançons aux parents. Ouais, mais juste un petit problème, c'est pas légal. Ouais, enfin, prostituer l'autre, ça l'était pas non On plus. peut tout faire à la bouche. Mais ta gueule, toi! Sinon, on peut aussi tout faire à la bouche, quoi. Ah ouais, pas con! Mais sinon, on peut me prostituer pour gagner de l'argent. Mais t'as vraiment des idées de merde. Enfin, comment on fait ça? Parce que mine de rien, c'est pas facile de faire les bruitages à la bouche. Mais si, c'est facile, regarde. Si t'en as un qui fait prout, eh ben, tu fais prout. Ouais, bah, de toute façon, on n'a pas trop le choix. Elles sont belles, mes épées, elles sont belles. Qui veut des poireaux? Les beaux poireaux! On vend même le canard avec! C'est de la merde, ton Pokémon. Ils sont beaux, mes engins de torture, pour tuer son chien, son voisin, son frangin, son cousin, son lapin, son babouin, son chérubin et son petit copain. Je vais aller dans mon magasin pour vendre des potions super chères et ultra rares qui sont dans mon sac et qu'un brigand pourrait venir me piquer à tout moment. Et hop, ce sac est pour moi. Oh, un brigand qui arrive et qui me pique mon sac, comme je suis étonnée. À moi le pognon. Au voleur! Ne vous inquiétez pas, madame, je vais vous ramener ce sac. Wow! Oh, regardez où vous allez, mes créants. Oh, pardon, madame. Mais je suis un homme. Ah oui, mais je sais reconnaître une jument quand même, hein. Mais dépêchez-vous, courez-lui après, qu'est-ce que vous foutez? Ah oui, tiens, j'avais déjà oublié. Au voleur! Eh merde, un passage de vache. Et tout de suite, une ellipse temporelle offerte par Typo. Qu'est-ce que je dois dire C'était une ellipse temporelle offerte par Typo. Au nom de la loi, arrêtez-vous. Tu te prends pour un poulet, vieux schnock. Mais non, voyons, un poulet ferait plutôt cote. Bref, vous attendez de l'arrestation. Et toi, t'as pas l'air en état de sobriété. Ah, je ne vous permets pas, jeune homme. Bon, par contre, faites attention, vous êtes au bord de la falaise, là. Hein? Oh purée, tu fais bien le plouf quand même. Refais-le pour voir. Non, avec la shit aussi. Et au ralenti. Oh, comme ce scénario est bien ficelé. Il a lâché le sac avant de tomber. Alors... Oh, mais ce sont des belles potions que voilà. Ah, vous avez mon sac. Et vous fouillez dedans? Pas du tout. Je vérifiais si rien n'était cassé, voyons. Ouais, c'est cela. Rendez-moi ça. Yeah! Attention, je vais tomber. Mais comme le scénario est décidément bien ficelé, je vais vous laisser le sac avant. Merci. De rien. Ouf, j'ai retrouvé mes affaires. Ah, j'en pète de joie. Non mais, c'était pas dans le mono ça? Qui a rajouté le prout? C'est moi. Ok, toi, t'es viré. Les gars, Non mais, y'en a combien des débiles ici? Qu'est-ce qu'il y a encore? j'ai trouvé plein de sites avec des bruitages gratuits. Et merde.